いただきます。食べていい？うん。シュパンから食べる。わあ、美味しそうこれ。これはすごいな。Non, non, pour faire ton budget, il faut t'arrêter. Donc ils te le donnent dans le consulat à l'étranger, et après tu viens et c'est une pré-approbation. Exactement. Voilà. Donc, mais là, il faut faire le visa. Bah, il faut Même qu'il fasse en droit et- il faut qu'il fasse son titre de résidence. Dem on Il te faut rabbin qu'il Demi. qu'il le fasse à Dubaï. Et ça prend en ce moment, on a demandé des délais, ça prend entre 2 et 3 semaines. Ok. Sans passeport, sans voyage. Donc là, il ne pouvait pas, il avait tout un rendez-vous pas, là. à Marbella. J'ai donné 2 options, c'est où je fais du
よいしょ。あー、めっちゃいい匂い。どうかな。なるほど。